Sumbayang ko bara rakaat sadolahnyo ko, sahari samalam, yang sumbayang wajib sajolah dulu. 17. Sumbayang zuhur bara rakaat? Ampek. Sumbayang asar, ampek tambah ampek, lapan. Mambukak pintu sarugo nan lapan tingkek. Sumbayang magrib, tigo. Sumbayang isya, tigo tambah ampek, tujuah. Mambukak pintu, manutuik pintu narako nan tujuah tingkek. Sumbayang subuah, duo. Ciek pangampunan doso siang, ciek pangampunan doso malam. Jadi, nan ma rencana nan ka amak-amak jo apak-apak ka batinggaan? Ndak ado doh. Jadi sabananyo tu. Mudah tidak ada dusta di antara kita. Iyo, Mak? Ha, lah. Ha? 17 rakaat sumbayang sahari samalam diambiakkan daripado anggoto batang tubuah awak. Sumbayang zuhur bara? Ampek, duo tangan, duo bahu. Sumbayang asar, ampek, duo mato, duo talingo. Sumbayang magrib, tigo, duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Lai ado yo amak jo apak baiduang lai? Lai nan ndak baiduang niang je lah. Sumbayang isya bara? Ampek, duo batih, duo paho. Sumbayang subuah, duo, ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Kok ka ateh sajo angok amak baa? Sudah mainguik ka ateh aniang je lai. Atau ka bawah je, ndak muah ka ateh-ka ateh. Tantu mati. Dek kalau ado amak jo apak nan panyasak-panyasak angok, tolong perbaiki solat subuh. Jadi sumbayang subuah ko tapek-tapek wakatu, ketu sumbayang mak mangko nafas awak rancak turun naiaknyo. Diagiahnyo di tuan ubek di sinan. Dah muah awak tu, ah. Ya, sia nan hobi sumbayang subuah jam 8 pagi. Ko kadang-kadang lah jagonyo 4.30, Pak. Ah, lalu saketek lai tu, ah. Tangguang, ah. Ah, subuah anu lai kainyo takalok, tasintak jam 8, subhanallah. Dak bajagoan gai awak doh, anak keciknyo ka udanyo. Yo, baa ka manjagoannyo, lalu adek tu lah, Mak, kecek. Galak lah, Mak. Badek, ah, udah, Mak. Ah, dia tu nah, urusan nan mak tu, nah, di ibu-ibu jo apak-apak tu, ah, sumbayang subuah tu. Ampek lo kalakuan dalam sumbayang, ah, amak-amak jo apak-apak. Kalakuan dalam sumbayang tu ampek, tagak, rukuak, sujuik, tagak, rukuak, sujuik, tagak, rukuak, sujuik, duduak. Tu kalakuan dalam sumbayang, Pak. Ampek lo hakikatnyo tu wujud, ilmu, nur, syuhud. Ampek lo anasir batang tubuah awak atau kajadian batang tubuah kito nan kasa, api, angin, aia, api, angin, aia, api sakalian darah dari paru kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Azim, kebesaran maknanyo. Aia sakalian tulang dari paru, api, angin, angin sakalian urek dari paru kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Qawiyun, kekuatan maknanyo. Aia sakalian tulang dari paru kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Muhyun, menghidupkan maknanyo. Api, angin, aia, tanah, kulik dan dagiang dari paru kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Hakim, kokoh maknanyo. Jadi, kalau ado amak jo apak nan panyakik-panyakik kulik, tolong baco ya Hakim ko 101 kali dalam melaksanakan mandi. Sudah awak mandi, ndak awak bayo bana mandi, walah sudah mandi, bayo basabun, baco ya Hakim tu 101 kali. Ya Hakim, ya Hakim, ya Hakim, ya Hakim. Kok ado muko awak kini ko bantuak taruang bawok an gai. Ah, baco ya Hakim tu banyak-banyak. Lai tantu dah mak taruang bawok an kau. Ah, takah tu muko awak lai bisa mulus tongko. Insya Allah bisa saketek. Ndak banyak doh, ah. Iyo, ko misalnyo kan ado urang tu di nyo bayo bacamin ka muko ndak, ah, caliak lah muko lah mangarunyuik-ngarunyuik, ah. Ah, caliak lah. Bana ka mangarunyuik, umua lah 80, ah. Ya ndak, asalkan ambo, umua ambo 25 baru ko, alah, ado nan mangarunyuik muko ambo saketek ko, ah. Apalagi umua lah 80, mangarunyuik ka indaknyo, Pak, nak. Ah, tu ayo kecek apak tu, ah. Ah, ya, Mak. Ah, jadi baco ya Hakim, ya Hakim tu sabanyak 102 kali baa nyo ko. Ah, jan tambah-tambah lah lai. 101 kali je lah. Kadang-kadang ditawanyo lah saketek, mangko anu lah, angko deh, satu je lah. Panik, ah, satu-satu tu. Buek je lah satu. Buek sajo lah 101 kali. Kok ado mamak nan panyakik-panyakik kulik. Sabab tarjadi di buya ambo bana, panyakiknyo, yaitunyo kadanyo kada poken namonyo, Pak. Jadi, ka dapua ken ko nyo lah lalok di ateh daun pisang. Kalau lalok kini ko, buya awak kini ko, di ano di kasua mako malakek-lakek lah kulik-kulik atau dagiang kini ko ka kasua ko. Jadi, nyo lalok di ateh daun pisang. Jadi, satiok kini ko lalok di ateh daun pisang, nyo amalkanlah ya Hakim, ya Hakim ko taruih. Nyo amalkan ya Hakim ko taruih, ya Hakim, ya Hakim, ya Hakim. Barakaik kini ko kandak Allah Subhanahu Wa Taala, lai balaku lo kini doa baliau, mangko kuliknyo ko rancak baliak, Mak. Mulus kuliknyo baliak. Agak mararah kulik bantuak anak, kulik anak bayi. Tapi ndak model kulik bayi bana doh, ah. Arah-arah model kulik bayi. Lai barasiah namonyo, Mak. Dia mamal, kalau lah ramak tadi tibo rumah beko. Ya Hakim, ya Hakim. Mungkin si tibo rumahnyo lah mandi, bisuak amalkan. Ko beko tibo rumah awak baco, ya Hakim, ya Hakim, mano kecek uda awak beko baliak mabuk, ya Hakim, ya Hakim, ya Hakim, gitu, eh. Lah sumbayang, lah sudah ibu sumbayang tarawih, ya Hakim, ya Hakim, ya Hakim, ndak takah tu doh. Ha, ko kan baluri-lurihan bana, ya Hakim, ya Hakim. Nyo lah, udanyo batanyo, ya Hakim, ya keceknyo. Ha, ya, Mak. Setelah itu tu ampek hakikatnyo wujud ilmu nur suhud, tagak kalakuan api hakikatnyo wujud, rukuak kalakuan angin hakikatnyo ilmu, sujuik kalakuan aia hakikatnyo nur, duduak kalakuan tanah hakikatnyo suhud. Ampek lo kini ko di Allah Subhanahu Wa Taala, Jibril, Mikail, Izrail, Israfil, ampek lo di Nabi Muhammad, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Sahabat di kito ampek anak laki-laki, ado lo ampek, Pak. Kudus, Kidam, Kampas, Marzak. Sahabat di kito nan perempuan ado lo ampek, Mak, Khadijah, Aisyah, Maimunah, Salamah. Ko damam-damam tangguang awak ampek lo ramuan, eh. Sikumpai, Sikarau, Sitawa, Sidingin. Lah, jadi banyak nan ampek. Jadi, amak-amak sumbayang tu mangko ndak bisa ditinggaan, Mak. Dek karano asa muasa awak tu bana di sumbayang, Mak. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Indak ka Ambo jadikan kini ko jin dan manusia doh, kato Tuhan, hanyo samato-mato kini ko sujud atau manyambah-Ku, kato Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu Ba, Mak, dimulai lai. Ditunggu lo lampu iduik. Ko nyo iduik lo tangah malam, yo ndak? Ha, ndak di awak tarawih lai. Kalau di tangah malam iduik dah, ba, dah ko bisuak pagi lo iduik, yo. Ha, kalau payah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'alaz zulumati wan nur, summal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma fa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin tahirin. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza dakhala syahru Ramadan, futihat abwabus sama' wa ghulliqat abwabu jahannam wa sulsilatis syayatin." Rawahu Syaikhan. Sadaqallahu maulanal azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirina walhamdulillahi rabbil. Salam kemuliaan, salam kehormatan kapado Bapak Pengurus Musala Al-Kausar beserta jajaran. Saterusnyo, salam kemuliaan kapado guru-guru kito, salaku alim ulama, imam khatib bila maulana, basarato angku-angku niniak mamak nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Saterusnyo, salam kemuliaan kapado urang cadiak pandai, kapado tokoh-tokoh masyarakat, Bil khusus kapado ibu-ibu salaku bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan di dalam nagari. Iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Umumnyo lah yang ambo hormati, amak-amak jo apak-apak yang hadir pado kini malam, dalam rangka melaksanakan solat tarawih secara berjamaah. Insya Allah, kito dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Dari hala setek mak aminnyo, ah. Ayo. Sudah lampu mati, lambok lo aminnyo. Lah badarian aminnyo tu. Alah. Marilah sejenak kito berserah diri, bersyukur kapado Allah Rabbul Qadir Jalil, barakaik nikmat yang Allah berikan kapado kito, dapek kito pagunokan untuak berubudiah kapado Tuhan. Barapa banyak kini ko sudara kito, amak-amak jo apak-apak, diagiahnyo dek Allah Subhanahu wa Ta'ala kini ko kekayaan, yang tetapi hatinyo sampai kini alun nyo panggil di Tuhan untuk menghadiri sumbayang tarawih ko lai. Barapa banyak lo kini ko tetangga dunsanak awak, sanak famili, diberikanyo dek Allah Subhanahu wa Ta'ala kini ko kesehatan, tetapi di dalam hidupnyo merasakan sakit dan sakit, tidak bisa menikmati hidup dan kehidupan. Yang alhamdulillah, amak-amak jo apak-apak sampai kini masih sehat badan awak, masih bugar kini ko tubuah awak, masih dapek kini ko batang tubuah awak untuk beribadah ka Tuhan, masih dapek lo awak kini ko sujuik kapado Allah. Ko nikmat yang diberikan Allah ko, Mak. Iyo, dengan caro itulah awak mensyukurinyo. Yo, Mak. Seandainyo kini ko kito timbang-timbang, atau kini ko kito caliak, bara nikmat yang diberikan Allah kapado awak ko, ha, kito bayia dengan caro sujuik awak takah ko kini, mungkin alun tabayia doh lai, Mak. Iyo, bara nikmat yang diagiah Tuhan ka awak tu, ha, kalau kito ukua jo caro sujuik amak kini ko jo apak ko, ha, alun ka taukua doh lai. Alun ka tabayia doh lai. Nak iyo, Mak? Sabab nikmat nan takah ko, Mak, kok murahnyo ndak dapek kito mintak ko doh ko. Kok mahanyo ndak lo bisa kito bali. Nan pokok amak-amak jo apak-apak jan sampai lapeh dari diri awak mangucapkan raso syukur ka Tuhan dengan malafazkan kalimah hamdalah, "Alhamdulillahi rabbil," segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Salawat dan salam marilah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi awak, penghulu segala nabi, imam segala rasul, yaitunyo Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Maulana, ya Habibi, nantikan kami di kemudian hari. Jikalau tidak engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Jikalau tidak engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Lai dapek dah, Mak, salawat tu? Ha? Lai dapek di kito salawat nan babaco sabanta ko? Lai saketek-saketek. Ndak banyak dapek dah awak dah. Ha, nyo kalau awak lah agak baumua-umua ko, Mak, diapa nah kini ko salawat dah awak, diapa ujuang ilang pangka. Diapa pangka ilang ujuang. Diapa pangka, diapa ujuang, Pak, di tangah-tangahnyo pulo nan indak takana lai. Nak iyo, Mak, tu nasib awak kalau lah baumua mangafal ko, Mak. Baitu pulo dengan kami di pondok pesantren, Mak. Nyo bateh mangafal ko, Mak, umua 28 tahunnyo. Kalau lah lewat dari umua 28 tahun, Pak, angko lah capek suak kini wakinyo ko. Lah capek kini ko, awak lai dapek-dapek juo, tapi sabanta tu ilang baliak. Ya, Mak, nah? Tapi kalau lai awak mapa samaso muda awak, samaso gadih-gadih dahulu, atau kito, Pak, samaso kito bujang dulu, Pak, kito apa kini ko ayat suci Al-Quran, atau kini ko salawat Nabi kito apa, iyo sampai kini masih takana dek awak, indak? Tapi kalau kini ko, cubolah apa dek Mak kini ko ayat gak saayat jadi. Alah rapek dek awak saayat tu, beko be kalua, tibo di lua ilang baliak tu. Takah tu karamaiknyo mapa ko, Mak. Di samaso badan, samaso awak lai remaja dulu, samaso awak mudo dulu, ko liwat gunoan untuk manghafal Al-Quran, manghafal salawat, mako sampai kini takana dek awak. Ayo, Mak. Tu kini ko manghafal. Ambo, umua ambo kini ko lah 25 tahun. Kalau agak sano lai ko agak 3 tahun lai ko lah agak suak lo akinyo ko. Kalau mapa awak lai dapek juo, tapi murah ilangnyo. Lai dapek-dapek juo, tapi lamo. Bara lamonyo tu, ado nan kini ko mapa, kini ko lah diapa, 3 bulan mako ka dapek, yo ndak? Tapi kalau kini ko mudo-mudo awak, atau kini ko baumua-umua 18 tahun, 17 tahun, cubolah mapa. Yo lasuah dapek Al-Quran ko, Mak. Lasuah kini ko kito apo nan kito apa. Tu yaitunyo bedanyo. Yo, Mak? Ndak nan dapek dek Amak jo Apak salawat tu, salawat nan dapek so baco deh. Nan ma nan dapek dek awak biaso salawat baco-baco jo tu daripado ndak basalawat. Amak-amak jo apak-apak yang hadir pado kini malam, bahwasanyo sumbayang tarawih awak lah di malam nan kabara kini ko, Mak. Oh, Mak. Galak yo, Mak, lai. Lah sumbayang tarawih awak, sumbayang nomor bara kini ko, ah? 88 bara dah, Mak. 88 kecek, Pak. Bara? 28. Barati lah lewat malam kadar, yo ndak? Nyo malam kadar ado ciek lai malam 29. Tapi malam 29 ko jarang nyo lai. Umpamo ndak ado bantuaknyo malam kadar malam 29 ko, tapi nan rancak bana malam 27 patang. Lai ado Mak lakukan sumbayang sunaik kadar tu. Lailatul Qadar tu lai Mak kadar sumbayang sunaiknyo. Lai. Epek Mak usalinyo. Kalau lai amuah Mak karajo malam tu, ndak nak dapek dah malam kadar tu, keberkahan malam Lailatul Qadar tu dapek dah, Wak. Jadi malam-malam kemuliaan tu kan banyak, yo ndak? Tapi kalau di bulan suci Ramadan ko, malam Lailatul Qadar namonyo. Malam ma namonyo? Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi. Malam Qadar itu lebih baik daripado malam 1000 bulan. 1000 bulan ko bara ko, Mak? Bara, Pak? 83 tahun. Lai ado umua Apak kini ko jo Amak 83 tahun? Ndak ado mungkin kini lah, ndak? Tapi kalau anduang-anduang dulu lai, umua Amak lah bara, 83. Iyo mukasuik 83 tahun ko, iyo sa-83 tahun tu awak baibadah lamo tu, ah. Diadu kini ko dibandiang jo malam kadar ko, ah. Labiah mulia juo malam kadar. Konyo terjadinyo malam kadar tu di malam-malam yang ganjil. Ah? Lah bara umua Apak? Lah 85. 90 ah. Walah, lamo lo Pak iduik mah, ya. Amak lah bara umua Amak kini ko nan banyak? Nan baumua 60 ado? Nan baumua 50 ado? Lai. Nan baumua 60 ah? Lai, kalau nan lah baumua 60 ah, 3 tahun lai tu nyo tu. 3 tahun lai mangangku. 3 tahun lai marantau lai deh, lai muak pi marantau. Marantau ka Balikpapan. Lah. Kaum muslimin dan kaum muslimat, amak-amak jo apak-apak yang dimuliakan Allah. Ko baru turun ujan ko, Mak, ah. Baru turun ujan, Mak. Tadi awak dari Pariaman, Mak. Dari Pariaman, sabana labek ujan tu, Mak. Sagadang-sagadang nak ingkiang ujan, nah. Yo, Mak. Tibo awak di apo, wah, tibo di Padang Panjang lah bakurang ujan, taruih awak, taruih, taruih, tibo awak di apo, di Pondok Pesantren Serambi Mekah, alah ka taduah ujan tu, dak ado ujan situ doh. Tu tacangang awak tibo di siko. Taduah di. Akhirnyo lah tibo lo ujan kamari, ya. Alhamdulillah. Kan dak baa ujan kini doh. Awak di suraunyo mah. Itu. Tu keberkahan. Cameh lo apak tadi, kecek awak ko ndak ka tibo ungku, kecek. Awak kalau jadwal awak tu, Pak, insyaallah siek badan panjang umua, batamu awak, Pak. Ya, Pak? Ya, ya. Batamu kito, Mak. Pi lah labiah banyak amak-amak kini ko jo apak-apak daripado patang. Bo kalau nan kali nan kaduo mari wa bulan Ramadan kini ko, ah. Ah, banyak ibu-ibu jo apak-apak kini ko yang hadir. Alhamdulillah. Mungkin tahu lo ibu jo apak, mungkin gadang fadilah sumbayang tarawiah tu di malam-malam terakhir ko, sangaik gadang, ya ndak? Sabab di dalam kitab Duratun Nasihin, amak-amak jo apak-apak, diterangkan di dalam kitab tu, bahwasanyo wa fi lailati, yaitunyo di malam ka-28 ko, siapa orang yang mengerjakan solat tarawih, mangko Allah Subhanahu wa Taala akan menaikkan derajatnyo ko tadi alfa darajah, 1000 kali lipek, fil jannah, pado sarugo. Jadi, derajat awak nanti amak-amak jo apak-apak, apabilo kito masuak ka dalam sarugo, dilatakannyo awak di Allah Subhanahu wa Taala di taman-taman surga. Oh, amin. Kancang amin, Mak, ya. Ha, tu iyo tu, kalau lai kancang tu. Di sudah tarawih kini, ya. Ko beko awak sudah tu mana, sudah mandangakan ungku mangaji tu, awak beko pulang ja lai. Awak kan lah dapek tu nyo, pulang ja lai, ndak. Sumbayang tarawih awak dulu, Mak. Baru kito dapek, yaitunyo hadiah atau labo nan takah iko kini. Jadi, kalau tantulah di urang, Mak jo apak-apak, bara gadang pahalo sumbayang tarawih tu satiok malamnyo, pasti urang ko ibo maninggaan. Beko lah maninggaan 10 malam, gak samalam je jadi. Ibo atinyo tu maninggaan. Takah tu bana gadang fadilah sumbayang tarawih, Bapak. Baiak di malam nan partamo, di malam nan kaduo, sampai puncaknyo nanti di malam nan ka-30, ah. Di amak-amak jo apak-apak di siko ko lah ado nan acok tempo ko? Ado nan acok tempo sumbayang tarawih di tahun 2024 kini? Lai taruih tarawih, ah? Alhamdulillah. Ah, kan lai ndak numpang doh? Ndak, alhamdulillah. Lah buntuang amak tu mah tu. Dapek dah mak bisuak tu la'allakum tattaqun. Manjadi urang yang bertakwa awak, ya ndak? Ko kadang-kadang ado lo urang puaso indak, batarawih indak, ka surau ndak pernah sakali alah doh, basidakah ceke lo, tu beko tibo di malam takbiran, inyo lo pi ka surau dulu. Tibo di musajik tu, tibo di surau, nan keceknyo, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ambo manang, ambo manang," nan keceknyo. Puaso indak ko doh, ah? Tarawih indak ko doh, ah? Bazakaik ko indak doh? Ah, beko nyo ngecek lo, "Ambo manang, ambo manang." Ah, nan kecek malaikat, "Eleh ang yuang," kecek. Ya, Mak, nak? Di ati-ati amak-amak jo apak-apak, nyo urang nan ka mandapekkan darajat takwa itu adalah urang yang lai namuah kini ko bapuaso, amuah lo kini ko malakukan sumbayang tarawih, amuah lo mambayar zakat, ah, mangko inyo termasuk nanti urang yang bertakwa. Dia amuah amak manjadi urang yang bertakwa. Ah, mudah-mudahan lah, ya ndak? Untuang-untuang anggap je lah Ramadan kini ko, Mak, Ramadan terakhir untuk awak. Sasudah ko, ah, antah lai badapek juo di ambo kini ko Ramadan lai antah indak. Jan ibo lo ati amak kini ko ditingganyo di bulan suci Ramadan. Ibo ati amak ditingganyo di bulan suci Ramadan. Iyo. Ah, jan ibo lo ati awak. Ah, nan ma nan rancak ka diiboan ko? Nan ka diiboan dek awak ati awak antah lai ka batamu dek Ramadan bisuak lai antah indak. Tu nan ka diiboan ati awak. Jan Ramadan pai kini ko, jan ibo ati awak, pi nan ka awak iboan ati awak adolah Ramadan tahun 2025 bisuak, antah lai ka dapek dek ambo antah indak lai. Tu nan ibo ati awak tu. Nah, ndak? Diyakin amak-amak jo apak-apak kini ko, di bulan Ramadan tahun 2025 bisuak awak iduik? Diyakin awak? Ha, alun tahu lai lah ndak? Kadang murah nyo mati jo kini ko nyo, Mak. Mati kini ko ndak paralu dipelajari, mati otomatis banyak kini. Ya ndak? Di amak-amak jo apak-apak kini ko, kalau lai diagiahnyo di Allah Subhanahu Wa Taala kesempatan beribadah, gunakanlah siso-siso umua awak nan tingga ko untuk beribadah kapado Allah Subhanahu wa Taala. Sabab di zaman kini ko, ambo caliak amak-amak jo apak-apak lah manangah jadi urang kini ko ilmu agamo ko nyo. Ndak? Kadang-kadang lai didatangannyo guru, ah, tibo guru ko tadi kurang lo arago dek nyo. Ndak, Mak? Sabab ilmu ko mangko ka berkah dek awak, tolong kito hargoi urang yang manyampaikan kaji tu. Ko kadang-kadang urang di zaman kini ko, Pak, ketek yang tampil ka mukonyo, ah, ndak ka jaleh, dia paja-paja ketek tu. Alun ka jaleh dinyo tu, dulu nan nyo awak makan karak padonyo lai. Dulu nan awak manginyam garam daripadonyo lai. Ah, karak nan dipanggaknyo, Pak, ikua pariuak. Urang kini makanan urang bakecek guru-guru awak martabak Mesir nan nyo makan, eh. Ah, ndak ado nyo bangga gai dah. Ha, di itu nan harus kito pikirkan, apak-apak jo amak-amak, sabab di zaman kini ko, kito lah di lua kurun Rasulullah. Sabab kurun Rasulullah tu, itunyo 1400 Hijri, 1400 Hijriah. Kini lah 1445 Hijriah. Ko lah anu awak namonyo ko, Mak, lah di lua kurun Nabi. Tu mangkonyo banyak di zaman kini ko bid'ah-bid'ah bermunculan, fitnah-fitnah dajjal kini ko lah bermunculan pulo. Sabab tando kiamaik nan paliang gadang, ciek lai, Pak, salah satunyo adolah dajjal. Lah pernah Pak jo Mak batamu jo dajjal? Alun. Lah pernah Mak jo Apak batamu jo dajjal? Ha, cubolah batamu sakali-sakali jo inyo. Ndak? Baa awak di inyo ngku kalau batamu jo dajjal? Ha. Ado sebagian dulu, Mak, urang lah kuaik, lah mantap imannyo, tetapi nyo bertemu jo dajjal ko tadi. Ha, langsuang imannyo ko batuka, langsuang nyo baiman ka dajjal ko. Lah nyatonyo kini ko ndak ado Tuhan selain Allah doh lai, batamu jo dajjal ko. Ha, kiro batuka imannyo ko tadi, baimannyo ka dajjal, dianggapnyo dajjal ko Tuhannyo. Dia mamak jo apak-apak, nah, jan sampai takah tu lo nanti ndak. Nah, tu mangkonyo amalkan doanyo jak dari kini. Liek amuah Mak maamalkan doanyo tu. Sasudah tahiyatul panjang awak, baco doa tu, "Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal." "Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam." Ya Allah, berlindung aku akan Engkau, ya Allah, dari siksaan. "Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam," dari api neraka, "wa min azabil qabri," dan daripado azab, "wa min fitnatil mahya wal mamat," dan fitnah hiduik di ateh dunia maupun nanti di kampuang, "wa min syarri fitnatil masihid dajjal." Berlindung awak kini ko kapado Allah Subhanahu wa Taala dari siksaan atau kini ko fitnah dajjal. Amalkan tu, Mak, deh. Sudah tahiyatul panjang. "Allahummaghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, antal muqaddimu wa antal muakhiru, la ilaha illa anta ya muqallibal qulubi tsabbit qalbi ala dinika wa ala taatika, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid," liek do, Mak, baco tu. Ah, baco-baco tu, Mak. Kalau surah Al-Kahfi dibaco, Bang, tu. Hah? Al-Kahfi tu 10 ayat pertama tu kan untuk main ngomong. Ah, buliah. Tapi ko yang anunyo ko, yang dalam sumbayangnyo ko. Ah, yo tu buliah juo 10 ayat pertamo atau 10 ayat terakhir. Liek do, Mak, baco lo tu. Ah, insyaallah terhindar Mak dari fitnah dajjal tu. Ah, tu nan ka kito mintak ka Tuhan. Sabab dajjal ko, Mak, nyo ado mambok sarugo gai. Ado nyo mambok narako gai. Sarugo nan kiciknyo tu narako wak caliak tu, narako nan sabananyo tu, narako nan nyo bawok tu sarugo nan sabananyo tu, Mak. Yo ndak? Dia banyaklah nanti fitnah-fitnah dajjal tu nak mambawok urang yang mano urang ko tadi batuhannyo kapado dajjal ko. Jadi tu nan ka kito mintak ka Tuhan, tu nan ka kito mohonan ka Tuhan. Sabab amak-amak jo apak-apak, pintak kito ka Tuhan, a nan pintak awak dalam sujud, a nan kito mintak ka Tuhan. Allahumma inni a'udzubika min adzabi. Apo nan kito mintak dalam keadaan sujud kan? Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Ya Allah, maminta aku akan Engkau, ya Allah, meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Tu nan kito mintak, Mak. Amak-amak jo apak-apak, lai amuah meninggal dalam keadaan husnul khatimah? Amuah. Rancak meninggal awak tu lai amuah? Ha, yo, Mak. Ha, jadi, tu, pado kini malam ko ulang baliak, fadilah siapa orang yang mengerjakan solat tarawih di malam yang ke-28, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menaikkan derajatnyo, yaitunyo 1000 kali lipek nanti di dalam sarugo. Alladzina yarisunal firdaus hum fiha khalidun. Nanti kito akan mewarisi yang namonyo sarugo Firdaus, hum fiha khalidun. Kekal kito nanti di dalamnyo andaknyo, Mak. Yo, Mak. Amak nanti kalau lah masuak ka dalam sarugo, lai amuah yo Amak kalua lai? Ndak, dalam sarugo je lah taruih. Baa bantuak sarugo tu, Ngku, dek ambo kini ko alun lo pernah masuak sarugo lai. Di dalam kaji sarugo tu, Mak, WC ndak ado dalam sarugo tu doh, Mak. Ko kecek-kecek amak beko, kecek apak beko. Lai ado WC dalam sarugo tu, Ngku. Ko sakik paruik. Ko sakik paruik beko, Ngku, di ma ka buang aia. Kalau ado WC dalam sarugo, ndak sarugo namonyo tu doh, Pak. Yo, Mak? Kalau ado WC dalam sarugo tu, ndak sarugo namonyo tu doh tu. Kalau di amak baa kini ko, kalau ado WC dalam sarugo tu, sarugo dah mak namonyo tu. Samo juo jo rati dunia tu nyo, Bapak Ibu. Kalau ado juo WC, ya ndak? Ha, ndak ado WC dalam sarugo tu. Tu makanan awak tu baa? Ha, lewat keringat awak anunyo tu. Lewat keringat awak, apo nan kito makan tu, lewat keringat awak kini ko, namonyo ko? Kotorannyo tu. Ya, Mak? Ha, tu nan ka kito anu kato ka Allah Subhanahu Wa Taala, nan kito doa-doaan. Tong untuang Ramadan kini ko, Mak, anggap Ramadan ko Ramadan terakhir untuak awak. Mudah-mudahan siek badan awak, panjang umua awak, batamu lo kito jo Ramadan tahun 2025 bisuak baliak. Jadi, benteng nan ka kito pacik arek, nan kito ganggam taguah tu, Mak, ado tigo. Oh, Mak. Tigo benteng nan ka Mak pacik jo Apak kini ko setelah bulan suci Ramadan ko, ah. Di dalam kitab Nasaihul Ibad, nasihat untuk hamba-hamba Allah, ado tigo benteng yang mano benteng ko tadi harus Amak jago setelah bulan suci Ramadan ko, Mak. Nan partamo sakali, innama ya'muru masajidallah. Hanya sesungguhnya orang yang memakmurkan rumah-rumah Allah, man amana billah, ko lah urang nan lai bariman kapado Allah. Jadi, amak-amak jo apak-apak, nanti lah sudah bulan suci Ramadan ko, nan surau jan sampai kosong lo lai. Wah, kadang-kadang, Pak, lah bulan Ramadan lai bantuak anu, bantuak kamal latuih kini ko surau tu. Dek rami urang. Atau beko lah sudah Ramadan, nan surau tingga surau je lai. Ya, Mak? Amak-amak biasonyo di siko ko lai rajin amak bajamaah siko ko. Kalau lah pai Ramadan ko, amak lai rajin juo bajamaah. Ah, nan lai-lai kecek apak tu, ah, nan indak, indak. Nyo kok dapek amak-amak jo apak-apak, baiak di bulan suci Ramadan maupun ndak di bulan suci Ramadan, nan surau ko asa amba-amba tabu, sakurang-kurangnyo kini ko sumbayang mugarik, isya, dan subuah. Ah, tu asa amba-amba tabu tu, Mak, lah amba tabunyo tu. Ya, Mak? Ah, jadi kalau di bulan suci Ramadan ko, nan rancaknyo kalimo-limo wakatunyo diduikan awak. Sabab ibadah nan paling tinggi di bulan suci Ramadan ko sumbayang, yaitunyo sumbayang yang lima waktu, berjamaah lo lai. Ko nan paling gadang pahalonyo di bulan suci Ramadan, Mak. Yo, Mak. Tu mangkonyo di bulan Ramadan ko 1 banding 1000 ke pahalo tu dah, Mak. Bapacu-pacu urang tu, balomba-lomba urang tu, Mak. Cubolah Mak caliak di kota-kota kini ko, apalagi kini ko 10 malam terakhir bulan suci Ramadan ko, urang banyak melaksanakan iktikaf ko, Mak. Melaksanakan iktikaf, inyo mandakekkan diri ka Tuhan, mangana-ngana dirinyo lah bara salamo ko babuek doso, lah bara umua kini ko dipakai, lah bara kini ko awak lalai taradap urusan akhirat. Jadi kana-kananyo dirinyo tu, Mak. Amak-amak lai ado muhasabah di rumah tu, tu. Cubo lo amak jago tangah malam, ambiak uduak, setelah ambiak uduak, kana-kana lo diri amak. Lah bara salamo ko amak kini ko mampagunjiangan urang. Ha, dikana ka balakang tu, tu. Lai hobi amak siko bagunjiang ko? Lai. Alhamdulillah. Nyo nan hobi bagunjiang tu, Mak, kaum ibu-ibu. Kalau kami laki-laki, ndak do bagunjiang do, Mak. Nah, iyo, Pak, nak. Ah, iyo. Sia nan hobi bagunjiang? Ah, jadi, hati-hati kito, Mak, kana-kana diri awak. Sabab samalang-malang untuang adalah urang nan maniayo, samujua-mujua untuang adalah urang nan kanai aniayo. Yo, Mak, nak, marpati batolua ijau jatuah ka lantai pacah balah, luko ati bukan dek pisau, tapi dek kalatiak ujuang lidah. Di hati-hati amak-amak di zaman kini ko. Sabab lidah awak ko, Mak, ako nan ka mambuek mandatangan panyakik ka awak sadolahnyo ko. Ha, tu nan harus kito kana-kana. Ha, kito muhasabah diri awak. Ha, tu nan partamo sakali benteng urang yang beriman di akhir zaman, maramian surau atau kini ko lai amuah satu sumbayang bajamaah ka surau. Amak-amak jo apak-apak lai tantu dek awak bara gadang sumbayang bajamaah tu pahalo tu, ah. Bara gadangnyo, sholatul jamaah tafdulu ala sholatil fazzi bi 27 darajah. Sumbayang barjamaah itu labiah elok dan labiah rancak daripado sumbayang surang-surang, yaitunyo 27 kali lipek. Rancak dah, Mak, tu. Sumbayang bajamaah awak ko 27 kali lipek nan ka Mak tarimo pahalonyo ko, ha. Surang awak sumbayang di rumah ciek dapek di kito pahalonyo, Mak. Tu mangkonyo bapacu-pacu urang sumbayang bajamaah tu, Mak. Bapacu-pacu, balomba-lomba urang. Sabab urang tantu dinyo bara gadang pahalo dek Tuhan. Yo, Mak. Setelah tu, cek lai amak-amak jo apak-apak, sumbayang ko bara rakaat sadolahnyo ko sahari samalam, yang sumbayang wajib sajolah dulu. 17. Sumbayang zuhur bara rakaat? Ampek. Sumbayang asar, ampek tambah ampek, lapan. Mambukak pintu sarugo nan lapan tingkek, sumbayang magrib, tigo, sumbayang isya, tigo tambah ampek, tujuah, mambukak pintu, manutuik pintu narako nan tujuah tingkek, sumbayang subuah, duo, ciek pangampunan doso siang, ciek pangampunan doso malam. Jadi, nan ma rencana nan ka amak-amak jo apak-apak ka batinggaan? Ndak ado doh. Jadi sabananyo tu. Mudah tidak ada dusta di antara kita. Iyo, Mak? Ha, lah. Ha? 17 rakaat sumbayang sahari samalam diambiakkan daripado anggoto batang tubuah awak. Sumbayang zuhur bara? Ampek, duo tangan, duo bahu. Sumbayang asar, ampek, duo mato, duo talingo. Sumbayang magrib, tigo, duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Lai ado yo amak jo apak baiduang lai? Lai nan ndak baiduang niang je lah. Sumbayang isya bara? Ampek, duo batih, duo paho. Sumbayang subuah, duo, ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Kok ka ateh sajo angok amak baa? Sudah mainguik ka ateh aniang je lai. Atau ka bawah je ndak muah ka ateh-ka ateh. Tantu mati. Dek kalau ado amak jo apak nan panyasak-panyasak angok, tolong perbaiki solat subuh. Jadi sumbayang subuah ko tapek-tapek wakatu ketu sumbayang mak, mangko nafas awak rancak turun naiaknyo. Diagiahnyo di tuan ubek di sinan. Dah muah awak tu ah. Ya, sia nan hobi sumbayang subuah jam 8 pagi. Ko kadang-kadang lah jagonyo 4.30, Pak. Ah, lalu saketek lai tu ah. Tangguang ah. Ah, subuah anu lai kainyo takalok, tasintak jam 8, subhanallah. Dak bajagoan gai awak doh, nan keceknyo ka udanyo. Yo baa ka manjagoannyo, lalu adek tu lah mak kecek. Galak lah mak, badek ah, udah mak. Ah, dia tu nah, urusan nan mak tu, nah, di ibu-ibu jo apak-apak tu, ah, sumbayang subuah tu. Ampek lo kalakuan dalam sumbayang, ah, amak-amak jo apak-apak. Kalakuan dalam sumbayang tu ampek, tagak, rukuak, sujuik, tagak, rukuak, sujuik, tagak, rukuak, sujuik, duduak. Tu kalakuan dalam sumbayang, Pak. Ampek lo hakikatnyo tu wujud, ilmu, nur, syuhud. Ampek lo anasir batang tubuah awak atau kajadian batang tubuah kito nan kasa, api, angin, aia, api, angin, aia, api sakalian darah dari paru kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Azim, kebesaran maknanyo. Aia sakalian tulang dari paru, api, angin, angin sakalian urek dari paru kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Qawiyun, kekuatan maknanyo. Aia sakalian tulang dari paru kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Muhyun, menghidupkan maknanyo. Api, angin, aia, tanah, kulik dan dagiang dari paru kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Hakim, kokoh maknanyo. Jadi, kalau ado amak jo apak nan panyakik-panyakik kulik, tolong baco Ya Hakim ko 101 kali dalam melaksanakan mandi. Sudah awak mandi, ndak awak bayo bana mandi, walah sudah mandi, bayo basabun, baco Ya Hakim tu agak 101 kali. Ya Hakim, Ya Hakim, Ya Hakim, Ya Hakim. Kok ado muko awak kini ko bantuak taruang bawuakan gai. Ah, baco Ya Hakim tu banyak-banyak. Lai tantu dah mak taruang bawuakan kau. Ah, takah tu muko awak lai bisa mulus tongko. Insya Allah bisa saketek. Ndak banyak tu ah. Iyo, ko misalnyo kan ado urang tu di punyo bayo bacamin ka muko ndak, ah, caliak lah muko lah mangarunyuik-ngarunyuik ah. Ah, caliak lah. Bana ka mangarunyuik umua lah 80 ah. Ya ndak, asalkan ambo, umua ambo 25 baru ko, alah, ado nan mangarunyuik muko ambo saketek ko ah. Apalagi umua lah 80 ah, mangarunyuik ka indaknyo, Pak, nak. Ah, tu ayo kecek apak tu ah. Ah, ya, Mak. Ah, jadi baco Ya Hakim, Ya Hakim tu sabanyak 102 kali baa nyo ko. Ah, jan tambah-tambah lo lai, 101 kali je lah. Kadang-kadang ditawanyo lo saketek, mangko anu lah, angko deh, satuih je lah. Panih 101 tu, buek je lah satuih. Buek sajo lah 101 kali. Kok ado mamak nan panyakik-panyakik kulik. Sabab tarjadi di buya ambo bana, panyakiknyo, yaitunyo kadanyo kada poken namonyo, Pak. Jadi ka dapua kain ko nyo lah lalok di ateh daun pisang. Kalau lalok kini ko buya awak, kini ko di anu di kasua mako malakek-lakek lah kulik-kulik atau dagiang kini ko ka kasua ko. Jadi nyo lalok di ateh daun pisang. Jadi satiok kini ko lalok di ateh daun pisang, nyo amalkanlah ya Hakim, ya Hakim ko taruih. Nyo amalkan ya Hakim ko taruih, ya Hakim, ya Hakim, ya Hakim. Barakaik kini ko kandak Allah Subhanahu Wa Taala, lai balaku lo kini doa baliau, mangko kuliknyo ko rancak baliak, Mak. Mulus lo, mulus kuliknyo baliak. Agak mararah kulik bantuak kulik anak bayi. Tapi ndak model kulik bayi bana doh, ah. Arah-arah model kulik bayi. Lai barasiah namonyo, Mak. Dia mamal, kalau lah Mak tadi tibo rumah beko. Ya Hakim, ya Hakim. Mungkin si tibo rumahnyo lah mandi, bisuak amalkan. Kok beko tibo rumah awak baco, ya Hakim, ya Hakim, mano kecek uda awak beko baliak mabuk, ya Hakim, ya Hakim, ya Hakim, gitu, eh. Lah sudah ibu sumbayang tarawih, ya Hakim, ya Hakim, ya Hakim, ndak takah tu doh. Ha, kok kan balurih-lurihan bana, ya Hakim, ya Hakim. Nyo lah, udanyo batanyo, ya Hakim, ya keceknyo. Ha, ya, Mak. Setelah itu tu ampek hakikatnyo wujud ilmu nur suhud, tagak kalakuan api hakikatnyo wujud, rukuak kalakuan angin hakikatnyo ilmu, sujuik kalakuan aia hakikatnyo nur, duduak kalakuan tanah hakikatnyo suhud. Ampek lo kini ko di Allah Subhanahu Wa Taala, Jibril, Mikail, Izrail, Israfil, ampek lo di Nabi Muhammad, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Sahabat di kito ampek anak laki-laki ado lo ampek, Pak. Kudus, Kidam, Kampas, Marzak. Sahabat di kito nan perempuan ado lo ampek, Mak, Khadijah, Aisyah, Maimunah, Salamah. Ko damam-damam tangguang awak ampek lo ramuan, eh. Sikumpai, Sikarau, Sitawa, Sidingin. Lah, jadi banyak nan ampek. Jadi, amak-amak sumbayang tu mangko ndak bisa ditinggaan, Mak. Dek karano asa muasa awak tu bana di sumbayang, Mak. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Indak ka Ambo jadikan kini ko jin dan manusia doh, kato Tuhan, hanyo samato-mato kini ko sujud atau manyambah-Ku, kato Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu benteng awak nan partamo. Setelah itu nan kaduo, Mak, mancapek sajo lai. Nan kaduo, yaitunyo benteng awak nan urang nan baiman ko, ah. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Rajin-rajin sajo mamak jo apak-apak bazikir. Yo, Mak. Sabab ubek daripado sagalo panyakik ko adolah ala bizikrillah tatmainnul qulub. Ketahuilah, hanyo maingek Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati akan manjadi tenang. Ubek daripado sagalo panyakik, Bapak Ibu, ndak lapeh lai daripado zikir. Kok ado ati amak kini ko gelisah, kok ado ati amak kini ko rusuah. Sabab awak perempuan ko kan banyak ati rusuah, Mak, nak. Kadang-kadang mancaliak anak awak banyak parangainyo, rusuah yo ati awak. Kadang kini ko mancaliak minantu urang kayo, rusuah yo ati awak. Ado, Mak, siko tu. Kadang kini ko urang mambali TV baru, rusuah yo ati. Kadang urang kini ko mambali kulkas, inyo nan kadinginan. Kadang urang kini ko mambali Honda Vario, inyo nan masuak rumah sakik. Ha, pareso tensi awak ibu bidan. Akhirnyo diparesonyo di ibu bidan tensi amak, akhirnyo 200. Baa ko kancang bana naiaknyo ko, Bu? Patang Bu pareso 120 nyo. Kini baa ko sampai 200, kan lah itu bak Bu bidan. Ah, masalahnyo ko, iyo ado tetangga awak mambali Honda Vario. Ah, ko iyolah damam ibu ko mah, kecek ibu bidan. Ah, yo, Bu. Ah, dia kebanyak tu. Sabab panyakik tu, Bapak Ibu, adolah sikuah, di dalam ati ko sadolahnyo ko, ah. Sadolah panyakik tu, Mak, ko sumbernyo di ati ko, ah. Jadi, ati ko harus bersih. Apabilo bersih ati awak, kalau lai lapang ati awak, mako panyakik tu agak jauah lo jawab tu, Mak. Tu makonyo hati itu adalah rajanya anggota tubuh. Tu makonyo di dalam ko sabananyo dulu, Mak, nan tarutamo sakali. Kadang-kadang zaman kini ko, Pak, ado lo dak batamu urang, Pak, ndak tahu lo jo umuanyo doh, Pak. Umua lah baumua 80 tahun, tapi nan di dalam bakarak juo lai. Jadi hati-hati tu, Mak. Dia amak lah latiah sumbayang, apak lah latiah sumbayang. Tapi kalau nan di dalam bakarak juo, ndak ado gunonyo doh. Ado tu basobok ndak bana dek ambo tu. Ha, nampak je tu nyo tu. Dia mamak jo apak-apak jan ditaruah takah itu, sabab ijab awak, tambek makrifat awak kini ko ndak taruih doh apabilo nan di dalam tu bana ndak barasiah. Sabab ulama besar dahulu, Mak, lah barasiah atinyo, an kecek adiaknyo ati uda busuak keceknyo. Lah barasiah atinyo tu, Mak, mangicek-mangicek yo adiaknyo lai ati uda busuak. Ah, tu makonyo ndak amuah ambo maikuik ka uda sumbayang. Ah, ni kecek udanyo kato, "Diak, lah salamo ko uda manjadi imam, baa ko ndak amuah diak kini ko maikuik ka uda? Ndak amuah ambo doh, Da. Baa ko ndak amuah diak, hati uda busuak," keceknyo. "Baa ko sampai busuak ati uda," kecek adiak. "Sia guru adiak ko, pandai sajo adiak mangecek ati uda busuak." "Guru ambo tukang sipatu di pasa," keceknyo. "Tukang sipatu baa," kecek adiak ko, "alah jaleh ambo ko buya di ano di kampuang ko. Sadolah urang baguru ka ambo ko mah. Kini dah pandai diak mangicek ati uda busuak, mangicek lo adiak kini guru adiak tukang sipatu di pasa. Iyo, kalau ndak picayo uda ndak nak. Nan ambo ndak ka maikuik ka uda doh, kalau masih busuak ati uda. Ha, bara lo tajam makripaik adiaknyo daripado abangnyo tu, Pak, ah. Sadangkan inyo, sadangkan Buya tu ndak jaleh inyo atinyo busuak doh. Sadangkan di adiaknyo jaleh inyo. Ah, nan kecek udanyo ko tadi, oke lah. Kalau takah tu kecek adiak, di ma nyo tukang sipatu tu? Ah, cubolah cari di uda di pasa. Namonyo Buya Gadang, Pak, pai masuak balai tu takajuik urang. Ah, nan terjadi kini ko, pagerangan bako sampai turun kini ko ulama besar ka balai. Ah, masalahnyo. Ah, ado urang sadang tu mangkek baban, Pak, dek namonyo Buya ko tibo, langsuang baranti sadang mangkek baban tu, Pak. Takah tu bana Buya ko tibo, Pak. Jadi ado urang kini ko sadang manggoreng-goreng ano, manggoreng paragede, sadang manggoreng paragede, dek Buya tibo, dimatiannyo kompor anonyo dulu. Kompor, api anu paragede. Bajalan lah Buya ko, Mak. Ko carito ko ndak pandai ambo mangarang juo doh, Mak. Dari guru ka guru, Mak. Di bajalan lah Buya ko, karenyo dicaliaknyo, ah, nan kecek urang, "Kama, Buya?" "Ambo pai mancari tukang sipatu." "Di ma nyo tukang sipatu?" "Ah, tu tukang sipatu, Buya, di ujuang." Ah, bajalan lah Buya tu. Tibo di tampek tukang sipatu tu, tu manggaretek-garetek tukang sipatu ko, Mak. Dek namonyo Buya Gadang tibo, Pak. Ah, manggaretek-garetek badannyo, manggaretek-garetek badan urang nan tukang sipatu ko. Ah, nan kecek urang tukang sipatu ko, "Apo, Buya? Ambo ka baraja ka engkau." Takajuik urang tukang sipatu ko, Mak. Masa Buya Gadang di kampuang ko baraja ka ambo, alah jaleh ambo karajo ambo tukang manjaik sipatunyo. Baraja manga, Buya, namonyo? Ambo ka baraja ka engkau. Dek namonyo tukang sipatu ko, ndak tantu lo nan ka diajaan, Mak. Tu lah tamanuang-manuang lo tukang sipatu, alah ka diajaan ka Buya ko. Ah, Buya lah manuang-manuang, duduak masuak wakatu sumbayang zuhur, Buya ko sumbayang zuhur nyo baliak lo, baliak tampek tukang sipatu. Lah masuak lo wakatu asa nyo baliak lo, Buya ko sumbayang asa lah baliak lo ka tukang sipatu ko baliak. Lah ampia wakatu magarib ka tibo, Mak. Ah, nan kecek tukang sipatu ko lai, "Buya, dari tadi Buya di siko sajo, Buya manga Buya sabananyo? Ambo ka baraja ka engkau." Ah, jadi mano, kok iyo juo ka baraja Buya ka ambo? Ah, kaji nan ka Buya mintak, yo terserah engkau lah. Kini ko tolong Buya, kok iyo juo engkau ka mangaji jo ambo, Buya, tolong engkau sapu pasa ko dahulu. Pasa nan ka ambo sapu, Pak? Iyo, kok ingin juo engkau baraja jo ambo ko kaji, sapu pasa. Lah disapunyo Buya Gadang ko, Pak. Pasa. Ah, lah disapunyo pasa, akhirnyo lah taungguak sarok ko tadi, ah, nan kecek Buya ko, "Pak, alah sudah ambo sapu pasanyo, Pak." "Baa lai, Pak?" "Kini ko tolong engkau campakan sarok nan ado ko ka dalam lurah, ka dalam lurah tu, ah." "Jua ka ambo campakan, Pak, ndak ado alek panyampaknyo doh, Pak." "Ah, bukak sorban engkau nan ateh kapalo tu." Walah tapaso lo Buya bukak sorbannyo ko, Pak. Lah dikambang lo anu ko tadi, sorbannyo ko. Nyo di ateh kapalo sorbannyo takah ko, ah. Ah, dibukaknyo kambangnyo. "Tu baa lai, Pak?" "Tolong latakan sarok tu ka ateh sorban engkau." Lah diambiaknyo dek Buya ko tadi, lah dilatakannyo lo sarok di ateh sorbannyo ko. "Setelah itu baa lai, Pak?" "Tolong engkau kabek sarok ko ancak-ancak, campakan jo sorban-sorban engkau tu ka lurah." "Babayo kaji Apak ko, Pak." "Yo, tu kaji. Ha, tolong campakan." Alah dicampaknyo lah di Buya ko tadi, Mak, sarok ko jo sorbannyo. Ampailah Buya ko ka tampek tukang sipatu ko baliak, "Pak, lah sudah ambo barasiahannyo, Pak." "Alah, tu kajinyo," kecek urang, kecek tukang sipatu ko. "Masa tu kaji?" "Iyo, tu kaji," denyo tu, "pulang lai engkau lai." Ah, pulanglah Buya ko, Pak, pasti barumah wakatu mugarik masuak, ambiak uduak Buya ko, setelah ambiak uduak, nyo bai sumbayang, sumbayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," dicaliak ka balakang, kironyo ado adiaknyo di balakang lai, Pak. Ado adiaknyo di balakang libuk. Tu batanyo kini ko uda ka adiak ko, "Diak, baa ko lah, Pak, alah maikuik jo adiak di balakang?" "Hati uda lah harum," keceknyo. Anu kecek adiaknyo, "Hati uda lah harum. Sia guru uda tadi ko?" Tapi kecek adiak kini ko, guru adiak tukang sipatu. "Tu baa?" "Tu Buya tamui tukang sipatu tu ka pasa. Tu a keceknyo, disuruahnyo Buya manyapu pasa. Tu amuah Buya manyapu?" "Amuah." "Tu sudah tu baa lai?" "Sudah tu disuruahnyo Buya manyampakan sarok tu jo sorban Buya. Tu amuah Buya?" "Amuah." "Buya tanggaan sorban Buya. Ah, tu sudah tu Buya campakan sarok tu baa lai? Jo sorban-sorban Buya bacampakan. Tu amuah Buya?" "Amuah." Anu kecek adiaknyo ko tadi, "Alhamdulillah, hati uda lah harum." Baa ko sampai takah tu adiak mangecek ka uda, ado di dalam hati uda tu saketek maraso sombong. Ado di dalam hati uda tu saketek bahwasanyo uda ko maraso tinggi. Ah, itu nan ambo khawatirkan da. Seandainyo taruih Buya, taruih da, seandainyo balaruik-laruik da di dalam hati nan maraso sombong saketek tu, ah, mangko uda nanti meninggal dalam keadaan dak rancak da, tu nan ambo khawatirkan da, nan kecek adiak ko tadi. Dak rancak di amak jo apak tu, ah. Di situlah yaitunyo Buya ko tadi mangarang kitab namonyo itunyo Ketajaman Mata Hati. Ado kitabnyo di Bukittinggi tu, Mak. Balilah tu deh. Bilo Mak ado bapitih, ha, bilo Mak ka sinan bajalan-jalan, caliak itunyo kitabnyo Ketajaman Mata Hati. Di situlah Buya ko tadi mangarang kitab. Dek karano adiaknyo ko tadi mangecekan atinyo busuak. Seorang ulama gadang tu, Mak, apolagi pakiah-pakiah lambok takambo ko, ha. Bagi kiro dah, Mak, jo Pak, kalau ka tantu lo ati ambo barasiah ko doh lai, Mak. Eh, ndak? Tapi awak kini ko, kaji nan disampaikan ko, Mak, kaji nan kito sampaikan ko, sabananyo kito samo-samo memperbarui kini ko ilmu awak dan memperbarui kini ko amalan kito, ya, Mak. Di ati Amak jo Apak di siko ko, kali ndak ado nan busuak doh. Ndak. Ndak, jujur je lah, ado ndak? Oh, ndak. Pi patang ado lo mangaji, ado amak jo apak siko ati nan busuak lai keceknyo. Sia tu, cubo tunjuak tangan. Awak bako busuak ati ibu. Iyo kan itulah ngku busuak je ati wak tu, ah, keceknyo. Bako sampai busuak ati ibu nyo kan. Iyo kan itulah ngku, nah, busuak je ati wak tu taraso dah awak. Ah, busuak-busuak jan busuak-busuak lah ndak je awak. Ah, ndak keceknyo. Mamak siko ndak ado nak. Ndak. Oh, Mak. Mak. Lai nampak yang ambo lai? Bara duo ciek. Ha, ciek lah kecek ko duo lah beko. Ha, kalau duo ndak ambo surang lai tu lah, Mak. Ha, lah, Mak. Lah duo tu benteng awak nan, Mak, nan ka usahoan zikir. Setelah tu mambaco zikir tu, Mak, rancak-rancak lo, Mak. Baco la ilaha illallah tu jalan onggok jo ciek-ciek. La ilaha illa Allah. La af'al di Allah, tubuah nan kasa tibo di awak, jatuahnyo dalam kulimah la. Ya ndak? Asma di Allah, tubuah nan batin tibo di awak, jatuahnyo dalam kulimah ilaha. Sifat di Allah, nyawo tibo di awak, jatuahnyo dalam kulimah illa. Zat pado Allah, rasio tibo di awak, jatuahnyo dalam kulimah Allah. Mangko samparonolah kalimah la ilaha illallah. Allahu sirri wa ana sirru. Allah rasio aku, aku rasio Allah. Tu mangkonyo samparono kalimah la ilaha illallah tu, Mak. Kadang-kadang urang mambaco kalimah la ilaha illallah tu, apak-apak jo amak-amak angguak ka ateh je, ciek takah, wah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kadang ado se ciek ka sampiang je, kan, Pak, sabalah kanan ko cieknyo, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kadang ado sabalah siko je ciek, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Indak takah tu, tu urang mamak jo apak-apak. Nyo nan ma nan, nan ma nan la, nan ma nan ilaha, nan ma nan illa, nan ma nan Allah. Nyo ado di angguakan, ado nan indak, nan di giliangan, ya ndak? Di ma hantamnyo tu la ilaha illallah ko, di basusu kiri. Banamo alaqatu sauda namonyo. Tampek sarang ibilih basigantuang, tampek ibilih, tampek kursi setan duduak di siko ko, Mak. Tu nan kito hantam taruih tu, Mak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, Mak? Ha, kadang dulu di zaman kini ko, Pak, dulu urang nyo dek ratik tagak ko, ndak ratik zikir sarang biaso, dak ratik tagak. Ha, untuak kalimah la ilaha illallah ko, untuak pambauci mangko guno rinyo-rinyo. Pambauci mangko, Pak. Ha, nyo kan, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La, nyo tagak tu. Ilaha illallah. Tu beko nampak dinyo urang sadang manatiang cimangko tu. Nan lamak-lamak lah diimbaunyo tu. La ilaha illallah. La ilaha. Ado mak caliak model tu ndak? Oh, ndak ado siko dah. Jujur je lah, Mak. Amak takuik ndak, nak? Anu, nak, jujur lah. Kalau dia mau cimangko gunonyo, Pak. La ilaha illallah. Ha, jadi kalau takah tu kito baco kalimah la ilaha illallah, mamak jo apak-apak sasek awak dinyo takah tu tu. Ambo banyak mancaliak tu. Nan lamak-lamak di antaranyo tu, diimbaunyo lamak-lamak kaduannyo tu. Ah, iyo. Tapi ndak buliah kito takah tu urang mamak jo apak-apak. Kalau nampak di amak takah tu, sabuik ka apo tu, kok ka labai tu labai. Salamaiklah kalimah Tuhan dulu labai. Nan lamak-lamak ko tibo yo ka tampek labai beko nyo kon. Aku diimbaunyo tu cimangko, durian kini tatiangnyo durang. Diimbaunyo tu, nan lamak-lamak kaduan inyo. Jadi nan la ilaha illallah tu harus hati-hati kito mengamalkan. Ya, Mak, nak? La ilaha illallah ka tampek bagantuang, di angin batiuik, di ombak lah basabuang. Jadi, nan kalimah la ilaha illallah ko, a nan dikatokan dengan angin batiuik ko ngko, a konyo ibilih kanan jo kiri nanti menghampiri kito, Mak. Ko nan ka manggoyahkan iman awak nanti, mak ibilih, kanan jo kiri. A nan dikatokan dengan ombak basabuang ko ngku, ko mahanguik awak turun naiak. Ko nan dikatokan dengan ombak basabuang. Ti amak-amak jo apak-apak, sudah bulan suci Ramadan ko, carilah makna kalimah la ilaha illallah tu, kito turuik guru awak, kito mintak kaji nan kalimah la ilaha illallah. Jan sampai amak-amak balega di muncuang sajo kalimah la ilaha illallah tu, Pak. Sabab kalau balega di muncuang sajo kalimah la ilaha illallah tu, samo kito nanti mati takah buruang beo. Lai tantu dek amak buruang beo? Ado seorang buya dahulu, Pak, punyo beo saikua, beo ko satiok pagi, Pak, nyo latiah mambaco kalimah la ilaha illallah taruih, Pak. A nan kecek buya ko ka beo, "Beo, bacolah kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah." Bisuak dimandiannyo lo pagi baliak, "Beo, baco kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah," nan kecek beo ko. Jadi, 1 tahun satangah buya ko malatiah buruang beo ko mambaco kalimah la ilaha illallah, mamak jo apak-apak, pasiah lo lidah beo ko lai. Banyak lo nyo mambaco kalimah la ilaha illallah ko daripado buya lai. Buya ndak sabanyak tu bana mambaco kalimah la ilaha illallah, inyo bisa banyak-banyak bagai. Jadi, singkek carito, mak nan buya ko pai ka luar kota, pai badakwah. Tibo di luar kota, karenyo tamu tibo ka rumah. "Assalamualaikum," nan kecek tamu ko. Dijaweknyo dek buruang beo, "La ilaha illallah." "Beo, lai ado buya di rumah, Beo?" "La ilaha illallah." A nan nyo jawek dek beo? "La ilaha illallah." Ndak nyo jawek doh, buya ndak ado rumah doh, kan rancak ndak? Ko, "La ilaha illallah," kecek beo ko. "Beo, ambo batanyo rancak-rancak ma buya?" "La ilaha illallah." Oh, kalera lo beo ko mah ninyo. "Ambo batanyo buya, la ilaha illallah nan nyo baco." "Anak mudo tu lo beo, ambo pai lo, ko ado beko lah tibo buya, sampaian jo salam ambo ka buya deh." A nan kecek beo? "La ilaha illallah." Nyo pai, solah urang ko pai lebok. Singkek carito, tibolah buya ko, pulang buya ko dari lua daerah, tibo di rumah, pas buya manyingkokan pintu, dicaliak buruang beo ko, langsuang lo nyo kaja di kuciang. Dikaja di kuciang, badapek di kuciang ko kini ko pangka mariah buruang beo ko, bo. Langsuang beo ko keok, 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 nan kecek beo ko. Langsuang beo ko mati, Pak. Langsuang mandanga keok-keok tu, beo pun mati, langsuang buya ko manangih 3 ari 3 malam. Bara lamonyo buya manangih? 3 ari 3 malam. A nan nyo tangihan? Dek beo mati. Datanglah anak murid ka buya, "Buya, a nan buya tangihan, Buya, saikua beo mati mah, Buya, ko mah gantinyo 1000 ikua di lakang, Buya. A nan buya tangihan." Tambah digasnyo di buya ko manangih ciek lai. Anak murid mangecek takah tu, Pak, tambah digasnyo manangih ciek lai. A nan kecek anak murid ciek lai, "Buya, a nan buya tangihan, baa ko sampai ibo ati, Buya, saikua beo matinyo, Buya, ko mah banyak kini ko beo ka gantinyo, Buya, patah tumbuah ilang barganti, ilang satu tumbuah 1000, Buya, bunga ndak satangkai, kumbang ndak saikua, Buya. Ko mah beo ambo ado lo di rumah saikua lai, Buya, ambiaklah di buya ko." A nan kecek buya ko, "Yuang, bukan kepergian beo nan ambo tangihan, Yuang. Tu a nan buya tangihan, nan ambo tangihan, Yuang. Lah lamo ambo malatiah beo ko mambaco kalimah la ilaha illallah, Yuang. Siang jo malam ambo latiah mambaco kalimah la ilaha illallah, bahkan labiah acok lo nyo daripado ambo mambaco kalimah la ilaha illallah lai, Yuang. Tatapi kini ko baa ko takalo mati keok nan nyo baco, Yuang." A nan nyo baco dek beo takalo mati? Keok, baa ko ndak la ilaha illallah nyo baco, baa ko keok nan nyo baco. Kalau amak-amak bisuak kalau mati, a nan amak baco, ndak keok lo? Ndak lai baa ko, ah? Lai yakin amak la ilaha illallah amak baco bisuak? Lai ndak keok lo? Baa ko sampai keok nan nyo baco di buruang beo ko, ko dek karano beo ko ndak tantu dinyo makna kalimah la ilaha illallah ko doh, amak-amak jo apak-apak. Nan nyo tantu di buruang beo ko adalah dinyo la ilaha illallah sekedar balega di muncuang sajo. Yo toh, sakedar balega di muncuang. Jadi, kalau amak jo apak-apak, kalau balega-lega sajo di muncuang mambaco kalimah la ilaha illallah, a ko nan kito khawatirkan nanti. Nan ambo takuikan beko amak ko mati, amak beko ko ateh lo pura keok mak baco beko. Eh, ndak? Ado amak mancaliak urang mati? Urang mancaliak ampia-ampia mati lah pernah apak jo amak? Mainguik angok ka ateh ciek. Ka bawah lo tagolek lah. Mainguik lo jalai. Ah, belo takah ko. Nyo dah sadar tu doh lai, Mak. Jan Mak bisiak, cocok baco kalimah la ilaha illallah, ndak ka nyo iriang kalimah Mak tu doh lai. Cek Mak kini urang mayik-mayik lah ampia-ampia payah tu baco kalimah la ilaha illallah. Nyo baco. Alun tantu lai. Baa kok alun tantu, antah lai ado nyo samaso di ateh dunia mambaco kalimah la ilaha illallah, antah indak. Hanyo di situ bedanyo nanti, Pak. Apabilo kini ko payah mayik ko tadi baco kalimah la ilaha illallah, barati nyo kurang kini ko mangamalkan kalimah la ilaha illallah samaso inyo iduik di ateh dunia. Jadi, amak-amak jo apak-apak, kalau lai sayang awak ka kalimah la ilaha illallah samaso iduik, mangko mambaok iman kito takalo mati nanti. Tapi kalau banci awak ka kalimah la ilaha illallah, jan arok awak kini ko mangharapkan yang namonyo nan kalimah la ilaha illallah ko, yaitunyo sampai ka awak atau kini ko tibo takalo ka mati tu, Mak. Yo, Mak. Lah lalok, Mak, sagalo. Alah, lah lalok, Mak, sagalo. Batua taka-taka ko, Mak, nampak dah, Mak. Oh, silau matonyo, laki biaso tu nyo tu. Ah, lah sumbayang tarawih lai. Lah sumbayang tarawih lai.